Хуыгаты Геор бирӕ азты фӕкуыста Цӕгат Ирыстоны театралон цӕдисы сӕрдарӕй. Ныр уыцы бӕрнон куыст кӕны йӕ хъомылгӕнинаг Гуыбиаты Хъазыбег. Йӕ ахуыргӕнӕджы ӕрхъуыды кодта ӕмӕ йӕ диссаджы ӕгӕрон курдиатимӕ йын базонгӕ кодта нӕ уацхӕссӕджы дӕр. Уымӕй уӕлдай ма нын радзырдта сӕрмагонд фестиваль Бердскийы тыххӕй дӕр. Абон хӕлардзинады хӕдзары цы мадзал сарӕзтой, уый тыххӕй дӕ бон цы у зӕгъын? Абон ам сарӕзтой телемост Бердскимӕ, сӕмӕ Бердскимӕ. Бердскы цардис Петр Барбашов, ам хӕсты заман чи фӕмардис. Ӕмӕ ам йӕ номвӕрӕн куы гом кодтой, кӕд ма хъуыды кӕныс, уӕд ссыдысты уырдыгӕй уазджытӕ. Емӕ куы федтой сӕ ӕмзӕххонмӕ сӕ цӕст дарынц, куыд ӕй хъуыды кӕнынц, уӕд сӕхимӕ куы ацыдысты, уӕд загътой, ӕмӕ мах дӕр исты бузныг зӕгъӕм нӕхирдыгӕй. Ӕмӕ историк ахӕм баййӕдтой ӕмӕ ссарӕм зындгонд адӕмы. Мӕ дунейы зындгонд ирӕтты ссардтой, мӕ сӕ иу уыдис Георгий Демьянович Хугаев. Ӕмӕ абон йӕ сӕрыл нӕ фембӕлд. Кӕд ӕй федтай, уӕд йӕ бинойнаг дӕр ам ис, йӕ чызг дӕр ам ис, Мӕскуыйы дӕр нӕм ссыдис уазӕг, СТД-йӕ, уымӕн ӕмӕ бирӕ сты, Георгий Демьянович СТД-йы сӕрдар уыдис. Ӕмӕ йой фӕдыл ссыдис ӕмӕ йой фӕдыл у абон не мбырд. Казбек Соломонович, ды куыд актер ӕмӕ куыд Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕрдар ӕмӕ куыд Георгий Доментичы хъомылгӕнинаг, дӕ бон цы у зӕгъын дӕ ахуыргӕнӕгӕй? Георгий Демьяновичы тыххӕй дзурын куы байдайӕм куыд режиссер, куыд адӕймаг, куыд руководитель, уӕд нын, ӕвӕццӕгӕн, уый эфиры рӕстӕг фаг нӕ уыдзӕнис. Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн цыбырӕй. Уыдис тынг уӕздан, куырыхон, стӕй профессионал. Мӕнӕ кӕй хонынц профессионал, стыр профессионал. Мах Мӕскуыйы куы цыдыстӕм, уӕд фыццаджыдӕр Георимӕ куы фембӕлдыстӕм, уӕд йӕ фӕстаг бонмӕ куыстон йемӕ. Бирӕ пьесӕты хъазыдыстӕм, йӕ сӕ нымайын куы байдайӕм, уӕд Санаты Семы хъазтӕн, Санаты Семы, Чепты Чепенайы хъазтӕн, Чепенайы, ӕмӕ афтӕ дарддӕр мӕ дарддӕр. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ афтӕ куыддӕр хъулон уарзтӕй уарзта. Ӕмӕ-иу фӕс репетици дӕр-иу дуар байгом кодта ӕмӕ дӕлӕмӕ рахъӕр кодта: «Губи, уӕлмас у!» Мы ссыдтӕм, мы сбадтыстӕм ӕмӕ ныхас кодтам. Йӕ ацӕуыны йе цӕг дунемӕ куы ацыдис, уый размӕ дӕр цалдӕр боны йеддӕмӕ нӕ баззадис. Мӕ ӕрбадзырдта ӕмӕ, дам, мӕ Хъазбег ӕрбацӕуӕд. Мӕ ӕрбадзырдта ӕмӕ йӕ чызг Наташӕимӕ кӕрты бадтыстӕм, ай креслойы бадтис, мӕ куыддӕрид Тайрас Мартӕ мӕ разы ис. Ӕмӕ ныхӕстӕ кодтам, аивад куыд хъуамӕ уа, куыд хъуамӕ цӕуа размӕ театр, цӕмӕй йӕ бынат ма лӕууа. Мӕнмӕ театр у организм, мӕ ӕнӕдзух куы нӕ куса, уӕд йӕ бынаты лӕууы. Уый тыххӕй ныхӕстӕ кодтам. Мӕнӕн куыд актерӕн уый тынг бирӕ, тынг, тынг бирӕ мын радта. Дӕумӕ гӕсгӕ Георгий Доментич фылдӕр драматург уыди ӕви куыд уӕддӕр режиссер, куыд дӕм кӕсы? Уыцы фарста бирӕтӕ дӕттынц, ӕмӕ уыцы фарстайӕн дзуапп нӕй. Уымӕн ӕмӕ куыд режиссер дӕр ӕмӕ куыд драматург дӕр уыдис тынг зындгонд, тынг. Тынг йӕ спектакльтӕ Мӕскуыйы цал хатты уыдыстӕм, на дне горки куы хъазыдыстӕм, уӕд уым уыдис фестиваль Усаг театрты хсӕн хъазыдыстӕм. Мӕ спектакль куы федтой, дисы амардысты, чи дам ӕй сӕвӕрдта. Мӕ куы базыдтой Георгий Мишма, он входил в десятку лучших режиссеров, стӕй лучших драматургов. Тынг, он тынг уыдис, тынг зындгонд адӕймаг. Дӕ бон фестивалы тыххӕй цы у зӕгъын ӕмӕ цавӕр ӕвӕрӕн хӕссы уыцы фестиваль нӕ Цӕгат Ирыстоны аивадмӕ? Фестиваль, ацы фестиваль ӕрхъуыды кодта Георгий Деменч, уӕды президент Дзасохты Александримӕ, Александримӕ уӕд. Тыхст рӕстӕг уыдис 90-е годы, уӕхӕдӕг зонут, уӕд паддзахад дӕр зын уавӕры уыдис, адӕм дӕр зын уавӕры уыдысты. Ӕмӕ ӕрхъуыды кодтой ахӕм фестиваль, цӕмӕй мӕнӕ Кавказы цыдӕриддӕр адӕм цӕрынц ӕмӕ цыдӕриддӕр театртӕ сӕм ис, уыдон, дам, хъуамӕ ӕрцӕуой. Ӕмӕ, дам, кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзи фыццаджыдӕр базоной, ӕмӕ, дам, кӕрӕдзимӕ хъӕрмудӕй цӕрой. Мӕ сӕр рауадис. Рауадис фыццаг фестиваль дӕр, дыккаг фестиваль дӕр. Стӕй ацы фестивалмӕ райдыдтой сӕм канд Кавказӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр кастӕй. Канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма нӕ фӕсарӕнты дӕр, фӕсарӕнтӕй райдыдтой цӕуын. Уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ иу фестивалӕй иннӕ фестивальмӕ хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр кодта. Ӕмӕ нӕм чи цыдысты, тынг зӕрдӕргъӕвдӕй нӕм цыдысты. Тынг уарзтой ацы фестиваль. Ныр дӕр ӕй уарзынц. Ацы аз дӕр кӕнӕм фестиваль. Ай уыдзӕнис ӕстӕм хатт. Ӕстӕм хатт уыдзӕнис. Рӕстӕгӕй та бӕлвырд мӕнӕ мартъийы вӕййы, нӕ? Алы аз дӕр. Алыхуызон. Мартъи дӕр вӕййы, ноябрь дӕр вӕййы, сӕрды дӕр вӕййы. Йӕ рӕйас ас кӕнӕм мах ноябры. Ноябрь кӕндзыстӕм. Аивадуарзджытӕн се ппӕтӕн дӕр ис фадат ӕрбацӕуын ӕмӕ байхъусын. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг.